Once again, let's continue to worship the Lord through the instruction of His Word. Hearing God's Word is worship. Okay? That's what we are created for. Okay? Kailangan na tayong lumipat. Let's continue to pray. Okay, if you have your Bible with you, I invite you to turn with me to the book of Exodus. Okay, dara niyo an iyo Bible? Turn it with me to the book of Exodus. Exodus means departure or going out. Tagalog, pag-alis, paglisan. That's the meaning of Exodus. Kaya, this story, this morning, mga kabugtoan, we are going to study or expose a beautiful and exciting story wherein the Israelites were confronted by a choice, just as we are, and a decision has to be made. Though this story is very familiar to you, mga kabugtoan, it is interesting to note that this is not just an exciting story or exciting Bible history, but it is a divine revelation meant for our instruction. There are a lot of stories in the Bible, but you know what? You will miss the point kon diri nimo ukaron an revelation hito nga story. The story of the Bible is not just a story para kita mahibaro kon ano natabo hadto nga panahon, but it has a revelation from God meant for our instruction. This morning, I want to preach a message entitled Exodus or Egypt. Turn your Bible to Exodus chapter 14. Our message is only in verses 10 to 14, but we will include reading verses 1 to 9 for a better understanding of the background of the story. But our focus, an aton message yana is in verses 10 to 14 only. You know what? The scene of this story, mga kabugtoan, was before the parting of the Red Sea. The parting of the Red Sea is the second greatest miracle in the Bible. Hiya an ikaduha nga pinakadako nga milagro nga natabo in the entire history of human race. Ano an first? The greatest miracle that ever took place. The number one is the resurrection of Jesus from the dead. Okay, let's read Exodus chapter 14, verses 1 to 14. I will be reading from the New International Version. Okay. Verse 1. Then the Lord said to Moses, "Tell the Israelites to turn back and encamp near Pi-hahiroth, between Migdol and the sea. They are to encamp by the sea directly opposite Baal-zephon. Pharaoh will think the Israelites are wandering around the land in confusion, hemmed in by the desert. And I will harden Pharaoh's heart, and he will pursue them, but I will gain glory for myself through Pharaoh and all his army, and the Egyptians will know that I am the Lord." So the Israelites did this. When the king of Egypt was told that the people had fled, Pharaoh and his officials changed their minds about them and said, "What have we done? We have let the Israelites go and have lost their services." So he had his chariots made ready and took his army with him. He took 600 of the best chariots along with all the other chariots of Egypt with officers over all of them. The Lord hardened the heart of Pharaoh, king of Egypt, so that he pursued the Israelites who were marching out boldly. The Egyptians, all Pharaoh's horses and chariots, horsemen and troops, pursued the Israelites and overtook them as they camped by the sea near Pi-hahiroth, opposite Baal-zephon. As Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. They said to Moses, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us serve the Egyptian'? It would have been better for us to serve the Egyptian than to die in the desert." Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still." May the Lord bless the reading of His words. Just a little background of the story, mga kabugtoan. The Israelites went down to Egypt to escape famine that broke out in the land of Canaan. There were 70 of them. By this time, the Israelites were living in Egypt. Then, they were in Egypt, and 70 of them all. While in Egypt, they grew to a great multitude, to the alarm of the Egyptians. So, while the Israelites were in Egypt, dumamo hira didto. Nag-start hira han lahi ni Jacob. Remember, ang first nga kumadto ha Egypt was Joseph. So, nag-migrate ngadto an mga Israelites, 70 of them, because famine broke out in the land of Canaan. So, this is the land of Canaan, and this is the land of Egypt. So, the Israelites were in Egypt. So, naalarma an mga Egyptian because nagtitikadamo an mga Israelites. So, what did the Egyptian did? They enslaved the Israelites. In fact, they enslaved them for about 430 years. They were forced hard labor or build cities, et cetera. But God heard their groaning, and He remembered His covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked on the Israelite and was concerned about them. So, God wants the Israelites to be set free. He wants the Israelites to go. And He used Moses to lead the escape. They headed toward northeast to what would later be known as Israel. So, nakagawas hira ha Egypt because nahinumdom an Ginoo han iya covenant with Abraham, Isaac, and Jacob. And God looked on the Israelites. So, gintupad, gintuman han Ginoo an iya covenant with Abraham. So, the king of Egypt doesn't want the Israelites to be set free. So, he had his chariots made ready and took his army with him in verse 6. God was leading the way with a pillar of clouds. During their travels, God led them with a pillar of clouds by day to guide them, and a pillar of fire by night to give them light. On their way, God told Moses, He told Moses to tell the people to march toward Pi-hahiroth between Migdol and the Red Sea. If you take a look at the map, so the Israelites were now traveling to the land of Canaan. So, pag-abot nira ngani dinhi ha Pi-hahiroth, dinhi, makita naton, mga kabugtoan, that God leads the Israelites into a box-in situation. They were trapped. Imagine, no? Pi-hahiroth on one side, Mount Pi-hahiroth on one side, Mount Migdol on the other side. To their front is the Red Sea. This is the Red Sea. And to their back were the Egyptian army. So, ganun talaga, ano talaga ang mangyayari kung sugad hini an nahitabo? So, they escaped the land of Egypt to go to the land of Canaan. But you know what? An problema, hi God ginlead ini nga mga Israelites people to a box-in situation. So, when Pharaoh, king of Egypt, heard that the Israelites were thrown to that valley, basically Pharaoh basically laughed at them. The Israelites was in trouble. Makikita naton, mga kabugtoan, nga an mga Israelita, troubled hira. They were trapped. That's why they were terrified. Nasiring ha verse 10, Nasa verse 10, as Pharaoh approached the Israelites, as Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. Grabe, mga kabugtoan. Imagine a scene where you are walking to a dead-end street with full of gang members. Di ba? This is the reason why the Israelites were terrified. As a result, the Israelites complained to Moses. So, ini nga scenario, maaram kita an background han mga Israelites. They were trapped in that situation. Mount Migdol on one side, Mount Pi-hahiroth on another side. To their front was the Red Sea, and to their back was the Egyptian army. Waray kasi tumugot an king of Pharaoh nga gumikan an mga Israelites because hira an mga slaves nira. They build cities. So, makuri, mabaya na hira didto. So, amo ito an ginbuhat ni Pharaoh, ginhabol niya, ginhabol niya an mga Israelites which marching toward this valley. So, han pakabati ni Pharaoh that the Israelites turn to this valley, kasi waray na talaga escape an mga Israelites. Maaabutan na hira. That's the reason the Israelites were terrified. So they complained to Moses. Nasiring hira. Nasiring hira. They said to Moses, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us serve the Egyptian'? It would have been better for us to serve the Egyptian than to die in the desert." Grabe an reklamo talaga han mga Israelites, ano? Moses was leading at about 2 million Israelites. According to scholars, may mga 2 million nga mga Israelites an iya ginli-lead. Tapos may reklamo pa nga sugad hini. Grabe talaga. Ano, di ba? Our modern day Moses, yana, ano yun, mga cell leaders. Imagine, an kabugtoan, may nagreklamo na ba ha iyo? Cell group na liwat. 12 la ito nga iyo ginli-lead. Hi Moses, 2 million. An response ni Moses hini nga aton passage dinha, damo it aton male-learn. Okay, as cell leader, take note, you are a modern day Moses. Kamo an mga modern nga mga Moses. Imagine Moses, an character ni Moses, hot-tempered. But you know what? Hini dinhi nga scenario, grabe. 2 million. An iba nag-a-argue. Siring nira, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us?" Grabe, oh. Kita la it ira reklamo, bangin may reklamo, ayun, eh, sugad-sugad ba ini? "What have you done to us by bringing us out of Egypt? Did we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us serve the Egyptian'? It would have been better for us to serve the Egyptian than to die in the desert." Actually, mga kabugtoan, maaram hira kon hin-o an Ginoo nga ira gin-aalagaran. Pero an ira pagkasabot nga waray na, mamamatay na hira. Nasa likod na an Egyptian, waray na, diri siguro hira maaram magkalangoy. Di ba? Grabe, to their front, Red Sea. Nga diha likod, mga Egyptian army. They said, "Why have you done this?" You know what? Yung kikitaon mo talaga ini nga irereklamo, karuyag talaga nira bumalik ngadto ha Egypt. Amo ito an karuyag han tawo. They want to go back to Egypt kahit wala doon ang will ni Lord. Damo. Actually, damo na talaga nga mga Kristiyano an bumalik ngadto ha Egypt. Amen. The Israelites here, the Israelites were confronted with a choice and a decision has to be made. Egypt or Exodus? Mga kabugtoan, if you are in that kind of situation, what would you choose? Ano an imo pipilion? Who among you here want Exodus? Who wants Egypt? Waray, ano? Pero mabaroan ta na la, adto na Egypt ngay-an, bumalik na. Mga kabugtoan, Exodus means departure. And Egypt typifies as the world. Amen? Israel had to choose in this kind of situation, mga kabugtoan, to stay in Egypt and still in bondage, or to attempt the Exodus and experience wilderness. Amo ito an senaryo. Magpabilin hira didto ha Egypt and still in bondage, still enslaved by the Egyptian, or mag-attempt hira an Exodus and experience wilderness. Because between Egypt and Promised Land or Canaan are desert. Look at the map. Kita mo. Egypt. This is land of Canaan. Tingnan mo. Wilderness of Shur. Ano pa? Wilderness of Paran, wilderness of Etam, Sinai wilderness. So, mga desert ito dida. Imagine. Maaram na an mga Israelites kun ano an ira aabutan kasi maaram hira nga desert ito dida. Maupay ba pag-ukoy, pag-travel ha desert? Di ba, diri kaya? Adto an mga Venomous snakes, damo din adto. Waray didto tubig. Di ba? Mapaso. Siguro kon kita hadto bangin, amo gihapon an reklamo hadto nga mga Israelites kan Moses. "It's better for us to die in Egypt. It's better for us to serve the Egyptian than to die in the desert." Amo ito an mga Kristiyano. Di ba? Mga Kristiyano, bisan la mamamatay, basta butnga han kalamay. Di ba? Ayaw maghirap. Kasi, mga kabugtoan, an pangalagad ha Ginoo talaga makuri. Take note, mga kabugtoan, that the Israelites were in Egypt. Why did God want them to go to the land of Canaan? Canaan. Not just that they could possess the land that God has promised to them, but God wants the Israelites also to get out from Egypt because God wants His people to worship Him. Amo ito an rason. This is what we are created for. We had been brought from Egypt, from the worldly life. And then we are now traveling to the land flowing with milk and honey. And today, in our Christian walk, some of us are still in the wilderness. Damo an mga wilderness ha aton, mga kabugtoan. That's why an mga Israelites, nag-complain talaga hira kan Moses. Magpipili hira kon Egypt or Exodus. Bondage with bread or freedom with uncertainty. Not knowing of what to happen to them. Di ba? Ano an imo pipilion? Kwartahan ka or adto ka nagma-mop ka han church? Your career is flourishing, pero adto ka church kon ano an imo mga ginbubuhat nga ministry. Imagine, this is the scenario of the Israelites people. Mamimili hira, Exodus or Egypt, bondage with bread or freedom with uncertainty. Bondage means bondage from sin. This is what bondage here means. Bondage from idols. Actually, damo an mga idols sa aton mga kinabuhi, di ba? Damo. Actually, an idols diri, it's not just an image, but anything that hinders us, that hinders between you and God. That's our idols. It could be your relationship. Amen ba, mga kabugtoan? Anything, it could be our career. Di ba? An career, it's good for us, pero it could be a bondage. That's why damo na nga mga Christian talaga na bumalik na ngadto ha Egypt. They went back to their old life. Because an pagpangalagad ha Ginoo makuri talaga. I tell you, mga kabugtoan, para ngadto han mga bag-o pa la, yana pa la isisiring ta kamo nga makuri talaga pag-alagad ha Ginoo. Look at the story, the story of the Israelites people here in our passage today. Just like the story han aton journey dida ha Ginoo. We will experience wilderness. Amen. And we come to realize nga mas makuri nga aada kita ha bondage. Bondage from sin, bondage from idols, bondage from kakuriputan, di ba? Bondage ra ito, kuripot ka. Damo, mga kabugtoan, an nagba-bondage sa aton. Bondage from pride, Bondage from hatred, bondage from jealousy. All those things are not from God. Hin-o dinhi an mga seloso pa, selosa? That's not from God. Amen? Baka naba-bondage ka pa hito, mga kabugtoan. You know what, mga kabugtoan? Most people want to stay in Egypt than to depart. Di ba? Kung kikitaon naton, mga kabugtoan, kaurugan talaga han mga tawo karuyag talaga ha Egypt kaysa gumikan. To stay in Egypt is to live a godly life. Amen? To take an exodus, amen, is to live a godly life. And living a godly life is hard. Para ngadto naka-experience han kalibutanon nga kinabuhi, it's so hard to live a godly life. Napakakuri, mga kabugtoan. Makuri talaga mamuhay dida ha kaburut-on han Ginoo. To stay in Egypt is to be not interested of the spiritual things. Amen? Amo ito an rason nga many Christian went back to their old life because makuri talaga, mga kabugtoan, diri interested han spiritual things. Actually, makuri man talaga an mga spiritual exercises. An church nag-design han mga spiritual exercises in order for us to grow. But if you are not spiritually healthy, makuri talaga. Imagine, an church damo an gin-design nga mga spiritual activities in order for us to grow. Not just Sunday service, midweek service. May-ada pa dida mga seminars, discipleship training, magsi-cell group ka pa. O, pwede la bumalik ngadto ha Egypt, waray pa didto cell group. Magjo-journal ka. Di ba? Mabalik na la ako ha Egypt. Waray didto journal. In fact, damo an mga Kristiyano nga sugad didto. Damo liwat an mga churches nga sugad hini. Amo ini an lack han mga churches yana nga kapanahonan. I was watching last night han usa nga seminar ha Baguio nira Senator Alan Peter Cayetano. Grabe, an iya topic is to disciple the world. Makuri talaga. Makuri pag-disciple han kalibutan. But then, not just you win a soul, but you have to disciple it. Amen. That's why many people wants to live, wants to stay in Egypt. Mas maupay na la ha Egypt. Waray ka responsibilidad. To stay in Egypt is to compromise. Amen. To compromise to the patterns of this world. Amen. That's why Apostle Paul rebuked the Romans Christian. He says there in Romans chapter 12, verse 2, "Do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Di ba? Mga kabugtoan, ayaw na kita pagkompromisa han gawi han kalibutan. If you read that verse, "Do not conform," it's a command. It's not an option, mga kabugtoan. It's a command. Mga kabugtoan, an karuyag han Ginoo talaga nga we really want to depart from our old life, from Egypt, from our worldly life. Ngan kumadto na kita ha, mag-exodus na kita. Why many people want to stay in Egypt than to depart? Because it is their comfort zone. Amen? That's what we were before. Namulat kita nga an aton comfort zone, mga ways naton amo ito. Then, ibabalyuan ito ngayon han biblical culture. It's so hard. Makuri talaga, mga kabugtoan. Comfort zone, no persecution, no commitment, no rules, no standard, walang bawal. Di ba? Amo ito didto ha Egypt. Walang bawal. Walang ministry. Ganun sa Egypt. Lahat pwede, walang standard. Di ba? Sugad didto ha Egypt, mga kabugtoan. That's why many people want to stay in Egypt than to depart. Kasi, amo ito nga an mga tawo nakukurian talaga. Why? Question, why is it that many Christian find it hard to depart from their old worldly life? Why? Kay ano nga, they want to stay in Egypt than to depart. Because an focus nira, an ira kasingkasing was still in Egypt. Di ba? An mga ginhuhunahuna, an mga buruhaton pa didto ha Egypt. Ha Egypt may disco. Ha Egypt may bisyo. Ganon. Kaya nakukurian kita. Nakukurian an usa nga Kristiyano to depart Egypt and take courage to have an exodus. Makuri talaga, mga kabugtoan, if you are not spiritually healthy. Makuri talaga, I tell you. That's why kailangan naton an mga spiritual activities in order for us to be strong, mga kapatid, mga kabugtoan. Take all the, I say to you, all the spiritual exercises para magin strong ka. Diri ka na lumingi ha Egypt. Just like the wife of Lot, di ba? An wife ni Lot, an story an wife ni Lot, kaupod nga nasunog because during their escape, nalingi pa hiya ngadto ha Sodom. An Sodom, kumbaga, nalingi pa hira ngadto ha Egypt. When the fire rained down, maupay na la hi Lot kay naka-escape. Maupay na la kon maka-escape ka while you were living in Egypt. Di ba? So, makuri ito, mga kabugtoan. I tell you, the only safest place to live here on earth is in the will of God. Amen? You remember the story of Jesus and his disciples traveling through the Sea of Galilee, wherein they were caught by a storm, di ba? Nakadto hira ha storm, upod nira hi Jesus. Jesus was sleeping didi ha urhi. Di ba, nasiring hi Warren Wiersbe, an iya Bible Expositor's Commentary. Nasiring hiya didto, "It's better to be in the storm with Jesus than to be in the land outside of the will of God." Di ba? Mas maupay pa nga aada ka ha storm sa mga problema han imo mga kinabuhi nga upod mo hi Jesus. Amen? You know what? That story is just a story nga gin-agian hira han unos, han bagyo. Mga kabugtoan, an revelation nito dida story nga mas maupay nga bisan ka pa ginaagayihan han mga bagyo ha kinabuhi, an mga storms of life, problems, trials, persecution, basta kaupod mo hi Jesus. Di ba? May mapupukaw ka, "Lord, adi ako didi nga situation," just like the disciples. Kinadto hira kan Jesus, nagpukaw. What if kon diri, waray, diri nira upod hi Jesus? Di ba? So, an aton kinabuhi, kon diri naton upod-upod hi Jesus, upod la naton hi Jesus pagkadto ha church. Pag-uli, diri na upod hi Jesus. Pag-eskwela, diri na upod hi Jesus. Pagpasok ha trabaho, diri na upod hi Jesus. Waray ka pupukawon, may pakdol ka dida, waray ka pupukawon. You know what I mean, mga kabugtoan? So it's better to be in the will of God, mga kabugtoan. Tandaan mo, it's not too dangerous to live in, didto hito siguro vicinity han usa nga volcano or to be in the typhoon area. Diri ito an pinaka-danger. An pinaka-dangerous place to live in is outside of the will of God. Ha gawas han kaburut-on han Ginoo, amo an pinakadelikado, mga kabugtoan. I tell you, mga kabugtoan, there is no real joy in Egypt. There is no real hope, no peace, no salvation, I tell you. Ha Egypt, waray didto eternal life. Nag-start ka na pag-depart, di ituloy mo na. Di ba? Ayaw na paglingi-lingi. Di ba? May sangkay ka pa ngadto ha Egypt, masagdi ito hira. Mas maupay ngani ig-upod lugod hira. Di ba? Ig-apid dida imo cell group. Di ba, mga kabugtoan? Makuri didto ha Egypt. And it took courage, mga kabugtoan, to leave Egypt. It took courage to leave Egypt because you will live your worldly life. Amen. This morning, mga kabugtoan, let's hear a testimony from our sister, how she live his worldly life and take a step of exodus. Let's hear Bea. Sister Bea. Hello po. First time ko pa ini mag-testimony nga service. Maybe my story is common na ha iyo mga pandinig. I am a type of a woman who undergo many painful experiences sa kinabuhi. Same as you, I was questioning my purpose. Sugad na la ba ako ini? San-o ba matatapos ini nga akon pain? Until I met God, everything was changed. I will never be ashamed of my scars. Ang magpatawad, magpakumbaba. Praise. Ang magpatawad, magpakumbaba, maghintay at magmahal na siyang itinuro sa akin ng Panginoon. Ang pagmamahal sa pamilya na hindi ko naranasan noon, na gusto kong maranasan sa mundo. At dito nag-umpisa ang lahat. Year 2014, when it started. I was 14 years old that time na nag-start ako pagrebelde ha akon family. Insecure of others ha mga butang na may-ada hira. On how their family financially, emotionally, and mentally support them. Being proud and appreciating my achievements, waray tanan. I felt abandoned before. My mama is always comparing me to others, which was painful for me. I was 14 years old when depression hits me. 14 years old when I attempt to finish my life. I experienced bullying when I was junior high school in summers in SNS. Umabot pa ha time nga may nagaabang ha akon ha gate para kastiguhon ngan bunuon ako. Nakaka-receive hin mga blackmail from my classmates nga panhadlok ha akon ngan pag-threaten han akon life. It causes me trauma. They bullied me based on akon appearance ngan tungod han akon ha ako. Year 2016, when it all began, till 2017. Though I started drinking alcohol in my junior high school life, kakaiba an senior high school, didi nag-start an akon pag-cutting class para la kumadto ha Pier Uno para mag-inom. Nasulod ha classroom nga hubog and started to become a wild, literal nga wild. An siya ini an una, pirmi ako nakadto Pier Uno. Nag-iinom. Tapos ini, as in, diri ko ma-imagine an akon panul-ot before kasi pirmi kulang an akon tela. Pirmi nakikita an akon kuan, nakikita didi. Tapos, pirmi, kadadamo akon sangkay, actually, pirmi ako nakadto, bisan diin nga lugar, outside Catbalogan, tanan nga barangay dinhi ha Catbalogan, nainuman ko na, buro barangay. Kanto-kanto. Tapos, mahilig ako mag-street party. Tanan-tanan, as in, mahilig ako ha mga disco. Thank you. This was the time na nag-start an akon pagiging party goer. I always drunk at the club, meet every day a new friends. Yosi doon, yosi dito, 'cause for me, it was cool. I am astig, kasabot ko no naastig ako. May mga tattoo, sugad hito. Tas may-ada pa adto time nga magpapa-tattoo ako didi. Ginlapatong ako ni mama. Waray kadayon. Masakit kasi ba? Akon mga friends before is a drug dealer, mga nagmamarijuana, sugad hito. Tapos, may-ada pa adto mga times nga diri na kami nag-iinom ha mga kalsada, nag-iinom na kami ha hotel. Hotel na kami. Oo. Kun ano na yung mga nakikita ha palabas. Mga sugad na akon na-experience dati. Mga nagda-drugs, nakikita ko. Mga naghihimo hin mga lustful things, mga, as in, nakikita ko in front ha akon. I will define myself before, I am a war freak. Pirmi ako may kaaway. Pirmi ako to nababarangay. Kay may sala ka ngani ako, nararabutan pa ikaw. Oo, Lord, thank you, nagbago. Maaringasa, naato ha parents, bisan hira ginbubuyayawan ko ngan ginyayaknan ko nga sana namatay na la hira tungod han akon hatred ha ira. Naging laman ako han kalsada, waray gab-i nga diri ako nag-iinom. Night goer. Like 7 PM malakat ha balay, mauli 7 AM. Pero diri pa kita hubog. May hangover la. Ayun na ini. As in, matamok ako dati. May-ada pa ngani adto time 2018, nako, mga panahon kaya I also committed adultery. I thought men would fulfill the emptiness of my heart. I thought didto ko makikita or mafe-feel han love nga akon ginbibiling ha akon family. Nga an siya han magpapabuo ha akon. Diri ngayan. Mas lalo ako nga naging wasak. Mas lalo ako nga na-drown ha akon pain. Mas bumug-at. Till mababatian mo ha imo mga bugto an word nga mahugaw ka, sana namatay ka na la, waray ka kwenta. Masakit. Sobra nga masakit. Lalo na ha mga tawo nga ginkukuhaan mo hin kusog para magpadayon, pero an siya an naging rason para mas lalo ka nga rubaon, ngan para mas lalo ko rubaon an akon kinabuhi. I always questioned my worth. I was senior high school when I am at the most painful and lowest point ha akon life. Blangko tanan. All I want is lumayog ha second floor han amon classroom. Even an akon teacher that time, hi Ma'am Marasigan. Prayer, ginpapabuhat kami, pero nanimparo la ako ha iya. While crying ha ligid or sulok han amon classroom. That time, I was gang raped. I was devastated, frustrated, and lost. Where am I? I want to disappear. A line that always come from my mouth, "No one believes me." Walang matakbuhan, may napagsabihan, ngunit hindi pinaniwalaan. When they hear my name, they always define me as, "Ah, si Bea yung freak, whore, bitch." They see me as a trash. I always looking for the approval of the world, attention seeker. I always wanted to be loved, to be understood, and to be cared. Layas ako before, minsan 1 month diri nauli ha balay. Kay for me, I don't have a peace inside our house. A home that you will not define a home. I am seeking love and comfort na never ko na-experience ha akon family. Hirani na ako bunua hin kutsilyo, ngan pukpukon hin martilyo akon lolo, a reason para umabot kami ha barangay. I remember han yakan niya ha kapitan namon kay ano hira nagsusugad ha akon, kay nadiri kami kan Bea. Bisan waray man ako ginhihimo nga malain, nadiri hira ha akon kasi we cannot give them a comfortable life, kasi waray kami kwarta. Kasi pobre la kami. Because ako an panganay, the blame is always on me. This time, kauuli ko la ha balay kasi lumayas ako. Sobra 4 months, ngan ito na 4 months, I don't have a communication ha ira. Lumayas ako para may mapatunayan, pero I failed. That was a reason para magsamok ha balay nga hapit na ako bunuon. Unta waray ka na la umuli. Diri ka man nga importante, nakakasamok ka la. And it breaks my heart. All of a sudden, akala ko magiging okay na tanan. Kasi an akon man la adto is magkamay-ada new life, pero dumugang la an akon hatred ha ira. Always ako nakakabati hin mga negative words para ma-distract ako. Ngan akala ko that time, diri ako makaka-graduate. Pero praise God, naka-graduate man college. Pero diri ako maaram nga namumuhat na ngayan hi Lord ha akon life before. Naging church hopper ako. Halos tanan na nga church nasudlan ko na dinhi ha Catbalogan. Until may naabat ako nga kakaiba ha akon kinabuhi. Ka-lonely ko, ka-empty ko. May kulang ha akon, ngan ansya han akon ginbibiling. January 6, 2019, gintagan ako ni Lord hin second life tungod ha akon pag-ininom. Naaksidente ako, which is halos 2 months ako nga waray makakalakat. Na-confine ha hospital, that time, first year college na ako ha SSU. Way back, naninigarilyo pa ako ha tindahan ni Mano Eric. Nangungusap la gihap hi Lord ha akon nga, "Anak, balik na." El Shaddai po kasi ako before. Usa nga junior choir ha San Bartolome Church, pero diri man ako, waray changes ha akon. Nagsisimba ako that time ha Catholic, March 2019. Sige akon tangis habang nagsisermon an padre. Nagkukuanan verse, pero gin-open ko gihapon akon Bible. Yellow nga Bible nga Bagong Tipan nga Waray-Waray version. Feeling ko baga ako la man an kakaiba. Ako la an may Bible, ako la an nagtitinangis. Pero that time, amo to na akon ngay-an pinaka-last na nga pagsimba ngadto nga simbahan. May 4, May 4, 2019, first time ko nga pag-attend hin cell group. Nahinumduman ko ba? 3 PM. Didto kami nag-cell group ha may kay Alpha office. Nahuhuman pala ko to paglaba liwat. Nahinumduman ko tanan kasi that time, kuan na kasi, Baga han aadi pa ha akon, nagpa-flashback tanan-tanan nga kon gaano ako gintawag ni Lord pakadto ito nga place. Diri ako maaram nga magiging usa liwat ako nga officer han kay Alpha. Tanan, an siya na ngayan adto an kakaiba nga akon naabat, han kulang, han akon ginbibiling, hi Lord na ngayan. Tanan nagbag-o, tikang an nakilala ko hi Lord. An love nga akon ginbibiling nga ha iya ko la ngayan mabibilngan. Christian na ako, naging active nga halos diri ko na karuyag umuli ha balay. Gusto ko mapuno nga mapuno pa han paghigugma an Dios. God teach me how to love and to forgive. Forgive, but you cannot forget, but it will become a lesson ha imo. To become a better person and a light to others. Dida ko nabaroan nga tanan ngayan na aton ginaagihan is may purpose. I believe that everyone or anyone is pwede magbag-o, bisan pa hin-o or ano ka. A life-changing and transforming life. But something happened way back 2021. Nag-backslide ako, mga half han year. Kay tungod nga may mga something nga nahinabo between han akon past. Like, nag-flashback tanan nga halos diri ko na karuyag mag-church kasi feeling ko kahuhugaw ko la gihapon, diri ko deserve hi Lord. Diri ko deserve han naanhi ako. Diri ko deserve tanan kun ano nahinabo ha akon that time. Pero diri ako maaram nga may paghihimuon ngayan hi Lord ha akon kinabuhi ha pagbalik ko ha iya. That time, I discouraged over the things nga diri ko naman makontrol. Nag-decide ako nga bayaan han church, an cell group namon ngan humirayo outside Catbalogan. Habang adto ako yabong, may ginhatag ha akon hi Lord hin another pagsubok. Nagkamay-ada ako sakit. An siya an nagpabalik ha akon ha balay. Aw, an siya nga iton akon lolo. Aw, siya na nagbubuno akon. Pero yana, na-forgive ko na hiya. Grabe ito niya. Discourage over the things. Habang adto ko yabong, may ginhatag ha akon hi Lord nga another pagsubok. May-ada ko sakit. Nagpaupod ako kan mama. Pagpa-check up kasi out of nowhere, napausa ako, nagpupo ako dugo. Super nabaraka hi mama habang ako kalma la. Kalma la. Then, an result is may-ada ako kidney stone. But while papauli ako ha Catbalogan, baga ako han nakadto palabas nag-moment. Habang ginpapamatian an kanta nga Home by Planetshakers. Naiyakan man didto an, "Home, I'm forgiven, home." Ito nga baga nangungusap hi Lord ha imo nga, "Anak, balik na. Ako han home. Ako la." Tas may nakita pa ako nga karatula nga nakasurat, "It's never too late to come home." Bagan, grabe na adton. Grabe na adton ginyayakan ni Lord ha akon nga, "Huy, Bia, ano na?" Tas Sunday pa adto nga time. Actually, diri talaga ako adto tisimba. Pero kay tungod nga karadamo han ginkukuan ha akon ni Lord nga may-ada ka pa bubuhaton, diri pa ako tapos ha imo. Sa may to, sumimba ako. Napausa hira Alpha, wala din ako. His grace always heals deeper. Tas dida nag-start an akon breakthrough. Yakan pa ni Ate Jonah San Diego. Wow, close. You are not at your worst, but God love you the same. And this time, nagkamay-ada ako ministry. Nga akon ginpi-pray kan Lord for almost 2 years. That time nga pagbalik ko, 2021, amo to, mga naka-attend gihapon na kadto hin meeting. Na-publish ngan usa ako nga napili ni Jonathan Diego para i-feature an testimony ha iya The Planner 2022, God Plans Over Mine, han 2021. May-ada pa liwat conversation nga may nag-chat ha akon. May-ada ngada. Nga grabe hi Lord from, ambot kon taga diin hiya. Through han message ni Lord nga ginkuan ha akon, may-ada liwat na-reach out. Out of nowhere, diri ako maaram nga may nagkuan nga ginbiniling talaga niya nak account. Tata kay nagbag-o na ako account. Char. Nagbag-o na ako account. Tas amo ito nga, nayakan niya nga, "Hi kuno, I'm just wondering if ikaw to. I've read your story. Thank you for sharing it with everyone, such an inspiring one. Nandito din ako ngayon sa darkest days ng buhay ko, and sobra akong nahihirapan. I kept questioning God why He left this happen to me, and hoping din ako na one day I will find Him too." Grabe ato nga time, baga nagkuan la ako, nag-eme-eme la. Drop la adto. Drop la adto nga akon gin-send kan Ate Jono, tas diri ako maaram. Mag-email ha ako. Congratulations kuno, Beatrice Ann Abayog. Usa ka kuno nga napili kuno. Over kuno han damo kuno nga nag-send all over the world han ira kuno testimony. So, gato nga, wow. Ka-amazing ni Lord kasi that time, nasiring ako nga, diri ako maaram nga, grabe ngayan han paglida akon ni Lord, diri ako maaram kon makain ako, pero may purpose ngayan tanan. Kon kay ano ako aadi, kon kay ano ko na-experience tanan nga adto nga mga butang. Kasi, dida ko ito ka-realize nga, waray ako may pinagsisisihan. Kasi, that moment, ito tanan nga akon journey, aada ngayan hi Lord. Hi Lord ngayan an akon kaupod. And I am amazed kan Lord kasi iba ira pagkakilala ha akon. Kon dati, ira pag-define ha akon is whore, bitch, slut. Yana ginngangaranan na nira ako nga pastora. Ayaw kuno ito kan Bia kay kuan ito hiya. I-invite ka la ira church. Pag nagme-message ako, masiring ito ira nga, "Ay, naku na ito pag ni-reply." Ito kuno ira San Pablo kuno it ira church. Ayaw kuno kita pag-agi kay bangin kuno kita makita. Even akon mga friend before nga nare-reach out, nga nagre-reach out ha ak through Messenger, ma-ask, "Bea, nag-iba ka naman. Ano an may-ada ka na nga kakaiba na imo aura yana?" Akon baton, kasi may-ada na ako Ginoo. Last year, March 2022, gintagan ako ni Lord hin mga souls para kaptan. Nagkamay-ada gihapon ako hin cell group. Ngan an akon journey kan Lord, dida ko unti-unti pasaylo an akon parents. Hira mama ngan akon mga bugto, yana okay na kami tanan. An siya to nga picture kanina. I remember an yakan ni mama. Gin-answer ni Lord han akon prayer para ka magbag-o. Yana nalilipay ako nga iba ka na. Nga iba ka na ha Bea ngan una. Asya iton iya yakan, baga nagtatangis pa tiya that time. Pero last year gihap, gintagan ako pagsubok ni Lord. Nagkamay-ada ako pneumonia, ngan diri gihap naupay akon kidney stone kasi naglala. Hasta nga gumasa ako, diri ako nakakakaon halos 3 weeks. An siya iton hiya. Kumbaga, kuan na gihapon akon pag-ininom before. Amo ito, nagkamay-ada ako kidney stone, nagkamay-ada ako pneumonia. Nga halos diri na ako ito nga that time nakakaginhawa. Feeling ko waray na. Feeling ko magiging blanko na tanan. Pero, grabe hi Lord, bagan, pirmi niya gin-remind akon nga, "Bea, diri pa. Kasi may pamumuhaton pa ako ha imo. Magre-reach out ka pa hin damo nga souls." 2 Corinthians 5:17. Yakan dito nga, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come." Naka-win hin soul, amon mga friends, hi Apple. Apple yana naging answered prayer ko. Hi Apple nga gin-reach out gihapon hi Junjun. Grabe, nagsasanga-sanga. Waray imposible kan Lord. Prayer works. Yakan pa ni Lord, God needs to break our heart as to find Him. God transformed me on who I am now and is still molding to whom He wants me to be. Once lost, but now found. Binuo ng Diyos ang pagkatao ko. True freedom is found in Christ, and I am a testimony to that. Dito kami. Thank you, thank you, Lord. Asya la po. Praise the Lord. Grabe talaga. I remember, Bia, diri ko pa hiya kilala. One time, nag-aro hiya han counsel ha akon. Na-shock ako kasi may-ada ngay-an hiya kaso. Grabe. Imagine how Bia left Egypt. Di ba? It's really took courage to left Egypt because you will live your worldly life. Amen? Babayaan mo an imo mga ungodly friends. Babayaan mo an imo ungodly boyfriend or girlfriend. Pero di mo maiwan-iwan. Di ba? Kung di mo maiwan, isama mo. So, ganito na ang solution, mga kabugtoan. Makuri talaga, mga kabugtoan, an kinabuhi ha Egypt. And also, to take an exodus is the hardest thing to do. Makuri liwat an pag-exodus. Makuri an pag-depart, mga kabugtoan. It's just like taking a narrow road. You have to be ready to be misunderstood. You have to be ready to be persecuted. False Christian do not want persecution. Mga kabugtoan, if you are a Christian, persecution will follow you. Because this is what Jesus said. You will be persecuted because of me. In fact, your Christian life is questionable kon waray ka makaagi han persecution. An persecution, mga kabugtoan, nakakonek ito hit usa nga Kristiyano. That's why, mga kabugtoan, makuri talaga pag-depart, makuri talaga an exodus, mga kabugtoan. You have to be ready to be rejected. This is what I did before. Napakakuri when I came to know the Lord, nakurian talaga ako pag-desisyon because damo talaga an akon babayaan. The same is true with you, di ba? Damo talaga an mga babayaan nimo. An imo mga old ways, an imo old life, an mga butang nga diri nakakahimaya ha Ginoo. And we are afraid to depart, mga kabugtoan, to the wilderness because we don't know what will happen to us there, mga kabugtoan. Take note, mga kabugtoan, that beyond wilderness is Canaan. Asya ito, mga kabugtoan, an imo dapat hinumduman. But beyond wilderness is promised land, a land flowing with milk and honey. Beyond wilderness is eternal life. Beyond wilderness is salvation, heaven. Amo ito, mga kabugtoan, an angay naton paghunahunaan kon nagsusunod kita dida ha Ginoo. Kay ano nga damo an mga tawo, mga Kristiyano nga nabalik ngadto ha Egypt? It's because, mga kabugtoan, nga they lost sight of the eternals. Waray na ha ira an promise ni Lord nga eternity. Waray na ha ira panumduman an promise ni Lord nga heaven, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, To take an exodus is to live a godly life. And living a godly life is hard. Napakakuri, mga kabugtoan. Siguro, mga kabugtoan, ini nga passage yana will remind us of our past and how we take courage to take an exodus. Di ba, mga kabugtoan? Ngan, kun aton hunahunaon, ayaw na talaga natin bumalik doon sa dati nating buhay. Walang, there's no real joy there. There's no hope, no peace, no salvation. It's good that you have responded to the call of God. And let's continue, mga kabugtoan. Padayon la. Even if you are experiencing wilderness in your life, padayon kay may-ada ka pamumulaton. Look at the finish line. Our journey today, we're going to the land flowing with milk and honey. We're going to the place where eternal life is found, where Jesus live. Mga kabugtoan, magkabakdaw kita. Let's have, magkamay-ada kita part 2 han aton message yana, because, oh, nangangalahati pa la. It's time for us to respond this message today, mga kabugtoan. Siguro, mga kabugtoan, though we forget our goal to forget the past and strain toward what is ahead, mga kabugtoan, an aton experiences while we're still in Egypt, while still in the world, amo ito an maghuhudyat ha aton nga mag-move forward, magpadayon kita dida han aton journey dida ha Ginoo, because we are going to a place, a land flowing with milk and honey, mga kabugtoan. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for revealing to us once again the divine revelation of your word today. Lord, salamat han kapahayagan. Thank you for reminding us, O God, that life in Egypt is worthless. And thank you because you've cared for us, you've planned for us, and you've helped us to depart from that life. Lord, padayon ka, Ginoo, mamuhat ha amon mga kinabuhi. Kon may-ada dinhi yana, mga kabugtoan, Panginoon, aanhi nga kabugtoan namon who were experiencing an kakuri han pag-depart ha Egypt, Lord, I pray, O God, ikaw mag-move ha ira mga kasingkasing, ha ira mga kinabuhi. Lord, continue to remind us, O God, of what you have done on the cross, Lord. Thank you for the finished work of your Son, Jesus. Salamat, Panginoon, nga kami yana may-ada paglaom. Kami yana may-ada tinuod nga kalipay. Lord, thank you. We're so blessed to be part of your kingdom. Patuloy ka, Panginoon, mag-strengthen ha amon mga kinabuhi. Lord, buligi kami. It's so hard to depart from our old life. It's so hard, Lord. It took courage to left them, O God. We thank you for the power of the Holy Spirit who is continually at work in every area of our lives. Lord, salamat. Di namon kaya buhaton ini han amon kalugaringon nga kakusog, han amon kalugaringon nga kaaram. And thank you nga aada ka nga nagki-care ka ha amon, nagga-guide ka ha amon. Padayon ka, Ginoo, namumuhat ha amon mga kinabuhi. Salamat han imo plano, O God, to bring us, O God, into the best, blessed place, Lord. A place flowing with milk and honey, Panginoon. A place of eternity. A place of eternal life, O God. Thank you for that promise. Salamat, Ginoo, nga ginpapakusog mo kami adlaw-adlaw. Hallelujah. Thank you. Continue to bless your people, Lord. Bless your people, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Thank you so much. Pili namon, Panginoon, to depart Egypt. We now take an exodus to go to a place flowing with milk and honey. Lord, salamat han mga favor. Salamat han mga blessing nga imo gin-pour out ha amon mga kinabuhi. Salamat han tanan, ikaw enough na ha amon, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mga kabugtoan, palakpakan naton an Ginoo. Deserve hiya han tanan naton nga pagdayaw, pagpapasalamat, ngan pagsamba. Thank you. In Jesus' name.